Транспорт халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенчен пӗри. Анчах унта социаллӑ дистанци тытма йывӑртарах, ҫавӑнпа та чиртен сыхланма хӳтӗлев хатӗрӗсем кашнийӗн пулмалла. Пур ҫӗрте те маскӑпа ҫӳретпӗр. Ӗҫре те, урамра та, магазинта та, автобуссем ҫинче те, яла кайнӑ чухне те, ялта та. Маскӑна хӑҫан улӑштаратӑр? Е пӗр маскӑпа темиҫе Ман ик-виҫ маска. Хӑшӗ-пӗрин икӗ-виҫӗ маска пулсан теприн пӗрре те ҫук. Кун пек чухне явап тыттарасран чылайӑшӗ шарфпа, тутӑрпа е тумтирпе хупланма пӑхать. Молодой человек, нету маски у вас, да? Вообще нету маски. А вы всегда без маски ездите или просто сегодня забыли? Анчах кӑлӑхах. Роспотребнадзорта йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем те маскӑна ҫакнашкал мелпе улӑштарма май ҫуккине хытарсах калаҫҫӗ. Манса кайнӑ, пӑрахса хӑварнӑ, ҫухатнӑ тени те сӑлтав мар. Кунашкал тӗслӗхсем тӗл пулсан кашнинех явап тыттараҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируса касма парас мар тӗлӗшпе транспорта та дезинфекцилесех тӑраҫҫӗ. Кашни рейс хыҫҫӑн автобуссене дезинфекцилеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ ҫӗрӗпех пырать. Ирхине рейса тухнӑ тӗле автобуссене тасатса ҫитереҫҫӗ. Пӗтӗмпе ҫитмӗле яхӑн транспорта дезинфекцилеҫҫӗ. Пӗр автобуса тасатма 10-15 минут кирлӗ. Ӳкесрен сыхлакан хатӗрсене те контрашӗнче темиҫе хутчен хлорлӑ шӗвекпе сӑтӑраҫҫӗ. Водительсенчен чылайӑшӗ сыхлӑх эмелне яртарнӑ пулин те маска тӑхӑнмаллине вӗсем асран кӑлармаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Артемьева, Георгий Кривошеин.